Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bu bonbonların yapı haritasını yaptıklarından daha değişik bir oyun bulduk ve size göstermek istedik. Bu da gözlükleriniz aslında yandıktan sonra bunların gerçekleri ortaya çıkacak. Ve şimdi arkadaşlar oyunumuzun ikinci player'ini yapmamıştık. Birinci player'ini yapmıştık ve arkadaşlar burada yanımda İshak var değil mi İshak? Evet. Şu an abi ilk baş ben oynayacağım ama. Ve arkadaşlar şu an İshak oynuyor. Bakalım İshak nasıl oynayacak. Arkadaşlar benim yenemediğim bölümleri abi oynayacak. Bu bölümü ben yenemedim. Şimdi arkadaşlar İshak'ta ve gitme. Git. Şimdi arkadaşlar bunun ikincisi var. Bunun üçüncüsü var. Dördüncüsü de var. Bir ikincisini oynuyoruz. Arkadaşlar üçüncüsünün de videosunu yapacağız tabii. Hızlıca geçelim arkadaşlar buraya. Arkadaşlar bir de bizim arkadaşlar daha yeni kanalımız daha yeni başladığı için kanalımıza abone olup like atmanızı çok bekleriz. Önceki videolarda söylemedim çünkü önceki videoları bedavaya görmenizi tavsiye ettim. Ama arkadaşlar lütfen bu videoda ya da başka videolarımızda like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar burada bu oyunda oyunun içine oyun var. Ben bunu anlamadım. Hadi İshak hızlı. Arkadaşlar İshak yapamıyor bunu galiba. Çok kötü yapıyor. Şu an arkadaşlar ben yapıyorum ve hemen de geçiyorum tabii. Burayı ben yapabiliyorum. Oyunun içinde oyun olduğunu ben anlamadım. Arkadaşlar şu an karşımızdaki bambandı. Ve şu an gidiyoruz. Arkadaşlar burada ne yapacağımız aklımıza gelmiyor. Yani şöyle aklımıza gelmiyor. Bence kırmızılara değmeyeceğiz arkadaşlar. Bence kırmızılara değmeyeceğiz. Ben öyleyim. Bence kırmızılara değmeyeceğiz. Evet arkadaşlar bence kırmızılar değmeyeceğini zaten arkadaşlar ben önce de bu oyunu İshak'a anlatmıştım. Ama İshak anlamadı galiba. YouTube kaşındı çünkü. Hayır öyle bir şey. Arkadaşlar şu an İshak yavaş yürüyor. Arkadaşlar böyle bizim olduğumuz yere de ışık gelmesi ama. Şimdi bunlar ışık değil, yukarıdan gelenler lazer arkadaşlar. Ama nereden geldiğini anlamadım. Yukarıda da bir tane uzaylı var. Buraya Ben de arkadaşlar ben alayım burayı. Buraya ben. Evet arkadaşlar şu an ben varım ve şu an ben de gidiyorum buradan sağ. Aman diyeyim arkadaşlar. Yanmayayım. Doğru değmedi. Değmeyerek yapmam. Hadi ya. Bak şimdi bir kere ortası ha. Ortası açık şimdi. Şuna basalım hadi arkadaşlar. Evet. Vardı. Şimdi arkadaşlar bakalım. Evet burayı ben yapmam gerekiyor arkadaşlar. Ama çizeceğiz şurada ben. Arkadaşlar Şurada niye kimlik yazıyor şuradaki kırmızı ışıkta? mavi. İki kere mavi. Arkadaşlar burada bizim gözükmememiz normal. Normal bombalarda da gözükmüyor. Mavi, yeşil, mavi, kırmızı. Yeşil, mavi, kırmızı arkadaşlar. Mavi, şurada kırmızı, mavi, yeşil, sarı, yeşil, mavi, yeşil, sarı,
Mavi yeşil. Mavi. Yeşil. Sarı. Bir daha mavi. Bir daha yeşil. Bu kadar mı? Kırmızı. Bu. Kırmızı bu. Bu. Evet. Arkadaşlar. Şuraya da basalım bir. Bu. Kırmızı. Bu. Yeşil. Bu. Bu. Buydu. Sonra kırmızıydı. Kırmızıydı. Arkadaşlar kırmızı diye söyleyenler doğru bulmuştur. Bir daha buydu. Bir daha şurası. Success. You finished all the tests for now. Stay put, and we will come get you for more challenges. More tests? I cannot do this anymore. I must find a way. Yes arkadaşlar. Dur. Bunu ben yapacağım. Bunu ben yapacağım. Arkadaşlar biz bir kez sonra arkadaşlık etmiştik. Kırmızı şey yapmıştık. Şöyle çok korktuk. Ben yapacağım. Arkadaşlar Ben yapacağım. burada yanabilirim. Bunu ben yapacağım. Ne tarafa doğru gitmemiz gerekiyor ki? Ben buraya yapabilirim. Oraya yapmıştık. Ben buraya yapabilirim. Sen bir kez buraya almıştın. Ben buraya. I need to find a way to get that machine running. Bize Cesra'da yardım etmiştik. Ama bu bize yardım etti. Ben sana dedim ben. Arkadaşlar ya nasıl? Ben sana dedim. Ya nasıl? Ben yapacağım. İshak nasıl oldu ya? Ben sana dedim ben. Ama hiledir. Ver. A new test subject has arrived. Perfect timing. What do you mean you're not the test subject? That's ridiculous. Hurry up and get in the chamber. Testing awaits. Kapıyı kırdım tamam. Hadi. Şu an çok güzel burada kal. Evet arkadaşlar bugün videonun sonuna geldik. İnşallah başka bir gün videoyu devam ettiririz. Ve görüşürüz.